Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Торт. І зараз мы знаходзімся каля месца, дзе жыве амаль кожны чацвёрты ліцэіст. Дык навошта мы тут? А ўся справа ў тым, што ёсць у ліцэі асобая традыцыя адзначаць дзень дранікаў у лазіне. Гэта час, калі з простай бульбы, смеху і радасці мы гатуем нашу агульную цеплыню. Чаго ж мы тут чакаем? Усё ўжо даўно пачалося. В конкурсе «Самая уютная комната» 409А. Расскажу историю. Ага, попались голубчики. Наши гости спели, но уже без нас. Горит солнце над лесом, только не для меня. Вітаю, Кіра, распавядзі нам, калі ласка, каково гэта быць псом. А псом быць вельмі весела. Гэта самая цудоўная роль у гэтай пастаноўкі. Я рэжысёр, але я перадаю слова маёй каханай прынцэсе. На самом деле, взаимодействовать только с псом это очень интересно. Это очень забавно вести конкурсы не с трубадуром. Вот, поэтому нам на самом деле очень нравится развлекать гостей. Мы очень рады, что нашим гостям тоже нравятся наши развлекаловки. Мы показали, что такое настоящее улазины. И, друзья, кринж — это не всегда кринж. А калі позор неизбежен, то што? Расслабься и получай удовольствие! И теперь мы приглашаем вас к праздничному столу. Вітаю! Давайте з вами згуляем у гульню. Вы павінны назваць адзін прыметнік, які характарызуе гэтыя дранікі. Вкусные, незабываемые, концептуальные. Духмяная. Дзякуй вялікі. Дык навошта ж нам, сучасным ліцэістам, з нашымі падручнікамі і гаджэтамі патрэбны такія простыя сустрэчы з бульбай і патэльнямі. Каб адчуць, што мы адна вялікая сям'я, адцягнуцца і проста пабыць разам. Мы... Ой. Вы самая файная, самая цудоўная. Гэта нават лепшы лазін у маім жыцці. Улазина 2025!